kachingvai song bejin Ingti Kathar, laso kaini kepangpudong nangkejaji mate cherap ketutuji kachinghon Tekelangjun Zonal Committee a President Bhubaneswar Jini lo. Pente Neli ning aklong alam. Kai Bodon Tisso aphan. Kim pen, bangso kecheng pen, chenglok pini an, Amang ason thakthak, akai Bodon Tisso engineer, alangli sorkar along kechoklem dunbom abangphu. Alangli ahin pen bor-ipon kai dengmet ingpu pen. Hello. Hello, hello. Hello, hello. Laso along kadokave kangjutang kachinghon arat aphan neli isi kapachini lapen kachingki kangtung ke lahelo. Ahok ilitum Karbi akhei atum hap pirthe nangklanglo pu pen ke ilitum ajutang, ilitum ajubat, ilitum aporom puthi nangklangdun thik. Si ilitum Karbi akhei atum thengpi thengphang, tiphli phelang pen akecherap thepik, langroi langjen pen akecherap thepik. Lasi akai Bodon Tisso ahin pen setame Karbi akhei pen akecherap. Neli ketheklong an non an, no thengpi, lapen longle achete, lapen Sot Recho Amaro, Jambili Alir, lapen pini an kai adengmet. La son pho son throk alangli kepaklang, kona puthak alangliphan choro nangkokji. Labang ke lahelo, ilitum Karbi akhei atum hako arni pen nangkeplang pen keklem kedam pon. Lapen Karbi akhei along nangkechoklem, nangkechodam, nangkepindeng, nangkesumpot asontin amo alangli labangso asonsi pon pen kacherap pen labang binong. Lasi non Taralangso along setame alangli keklem pon labangso no thengpi abang ke Taralangso along nelitum kimrang ponlo, lake alangli ladak Rangsija aklam along kepaklang dak pensi nelitum pon thu asonlo. Si non abang ke Taralangso along kahumri abang atum alangli kaningje tekang abang ke komat chingsi kepunjong lo ma, lake second Taj Mahal lo pu ansi bang a-comment nangkepipi do. Seta ning keduk abang lahenlo, ke-ongdung a-Karbi arat atum ko-ansi kachinghon do ma ari ma, hala abang ke mungki dam nini. Ko-an nanglitum kasonse pon kapangjang, la-an sose nangkaphang odun ta dokok dike. Lasi pini labangso neli social media ahin pensi kadokave kethurmi riso ejang atum neli kethurmi abang ke lahelo. Ilitum kasonse pon tang an ason among labangso akachini kachibi along abang ke nangcherap nangchetu nangji. Lasi pirthe sining ruritik an Karbi akhei rengbom nangji pulo tangte, itum ajutang, itum ajubat, itum aporom, itum aputhi, itum apindeng sumpot, itum alam aki abang chepareng thek nangji. Lammet lamchong lapen jutang jubat pensi isi akhei abang ke kithi kereng aphan chikiji. Jutang jubat lapen ke lammet lamchong jongsi ingchoklong lapen virve pulo tangte Karbi akhei abang ke rengbompo. Lasi neli puthot kadokave a-Karbi arat aphan kevangjilang apor ahut Karbi Jutang Asong ahin keklem pon kepati pipon asontin asai angdeng along nangcherap nangchetu dunji aphan puthot neli chuningri thulo. Theklonglo la, angsongsi abang ke lake Vojaru lo. Vojaru aber ke la Bongkrok lo. Itum Jambili athon lo. Lapuson theklonglo, Bongkrok ang Vojaru ta kardom. Mate ladak ni kangjak active. Lapuson si paklang. Lapen ke labangso arum a-foundation lo, archok abang ke lake famous Eiffel Tower. Eiffel Tower la modern structure abang ke labangso ajutang cherap lo. Bongkrok lapen ke Vojaru. Amat kapathe. Lapu-an angsong akhai aphansi laso angsong abangke Kerala bangso ilitum sedang non scientific apor pine eson bak ilitum satellite, ilitum satellite jongsi isi orbit along pangja, party abangke rocket abangke nangsot, rocket abangke Japan pada chok, America pada chok. Lason athak labangso rocket ason kapak en kerong abangke Paris Eiffel Tower chok use lo. Hala satellite abangke hala ilitum abongkrok pen Vojaru si neli paklang. Lapuson matha paklang. Jongsi lapen akhai mate moning ok pran jongsi kadokave ta lason ning nangru bom, phan nang support lapuson dobom putangte neli puthot paklang thu ingtung dolang. Anke moning pu helo, aningkanvang ta paklang ingtung.